O Gwm Llynfell i Groeserw, Glyn-nedd i Draeth Aberafan, trefi a phentrefi o'r dwyrain i'r gorllewin, o'r gogledd i'r de, yn cyffwrdd â bywydau cymunedau mwyaf bywiog ac amrywiol Castell-nedd Port Talbot. Pob dydd, pob wythnos, pob mis, pob blwyddyn, rydym bob amser yn bresennol. Pob amser yn ymdrechu i wneud gwahaniaeth. Dyma ein lle ni. A rydyn ni yn tîm Castell-nedd a Port Talbot. Rydym yn weithwyr gofal ac athrawon, glanhawyr a pharatowyr cinio, codwyr cynnar, gweithwyr shifft nos, bragwyr te ac ymatebwyr argyfwng. Ydyn, rydym ni'n trwsio'r tyllau yn y ffyrdd ac yn casglu'r biniau, ond rydyn ni'n gwneud cymaint mwy na hyn. Rydym yn ymfalchïo mewn cadw ein cymunedau'n ddiogel, yn gadarn, yn iach ac yn llewyrchus hefyd. Rydym yn gyfrifwyr a chyfreithwyr, cynllunwyr a swyddogion tai, arloeswyr digidol a datblygwyr technoleg, sy'n trawsnewid gwasanaethau ar gyfer ein cymunedau. Rydym yn benseiri, peirianwyr, syrfewyr meintiol, gweithwyr iechyd yr amgylchedd a swyddogion safonau masnach. Rydym yn gefnogwyr busnesau newydd, yn eich cynghori sut i sefydlu eich busnes newydd fel y gall ffynnu yma yng Nghastell-nedd Port Talbot. Rydym yn arolygu ceginau sy'n paratoi eich takeaway nos Wener i sicrhau bod eich bwyd yn ddiogel i chi fwynhau. Rydym ni'n clirio'r draenau, Rydyn ni'n cynnal y pontydd. Rydyn ni'n trwsio'r goleuadau stryd fel y gallwch chi bob amser ddod o hyd i'ch ffordd adref yn ddiogel. Rydym yn cefnogi ac yn amddiffyn ein teuluoedd mwyaf agored i niwed, ac rydym yn trefnu gofal ar gyfer eich anwyliaid. Rydym yn cadw cymunedau'n heini gyda chlybiau chwaraeon. Rydym yn rhannu gwybodaeth mewn llyfrgelloedd. Rydym yn hyd yn oed yn cyfri pleidleisiau yn ystod etholiadau. Rydym yn diogelu safleoedd treftadaeth ddiwylliannol rydym wrth ein bodd yn ymweld, ac rydym yn creu hafanau bywyd gwyllt lleol lle gall natur ffynnu. Rydym yn weithwyr llawn amser, rhan amser, yn brentisiaid ac yn raddedigion, yn newidwyr gyrfa ac yn arweinwyr tîm. Rydyn yn dorwyr gwair, gweithwyr theatr, gwarchodwyr treftadaeth a gweithwyr gwyrddni canol tref. Glanhawyr traeth, trimwyr coed, casglwyr sbwriel, gweithwyr ieuenctid. Dyma ein cartref, lle rydym yn diogelu ein gorffennol wrth i ni arloesi ar gyfer y dyfodol. Ni'n griw amrywiol, ac rydyn ni'n caru'r hyn ni'n gwneud. Ni'n meddwl byddwch chi yn hefyd. Ymunwch â thîm Castell-nedd Port Talbot a chwarae eich rhan i helpu ein cymunedau i ffynnu.